à mademoiselle de Cogny. Blanche et douce colombe, aimable prisonnière, quel injuste ennemi te cache à la lumière. Je t'ai vu aujourd'hui, que le ciel était beau, te promener longtemps sur le bord du ruisseau. Au hasard, en tout lieu, languissante, muette, tournant tes deux regards et tes pas et ta tête, cachés dans le feuillage et n'osant l'agiter, d'un rameau sur un autre à peine osant sauter. J'avais peur que le vent décelât mon asile. Tout seul je gémissais, sur moi-même immobile, de ne pouvoir aller, le ciel était si beau, promener avec toi sur le bord du ruisseau. Car si j'avais osé, sortant de ma retraite, près de ta tête amie, aller porter ma tête, avec toi murmurer, et fouler sous mes pas, le même pré foulé sous tes pieds délicats. Mais elle, ma voix aurait frémi de joie, et les noirs ennemis, les deux oiseaux de proie, ces gardiens envieux qui te suivent toujours, auraient connu soudain que tu fais mes amours. Tous les deux à l'instant, timides prisonnières, t'aurais, dans ta prison, ravi à la lumière, et tu ne viendrais plus, quand le ciel sera beau, te promener encore sur le bord du ruisseau. Blanche et douce brebis à la voix innocente, si j'avais, pour toucher ta laine obéissante, osé sortir du bois et bondir avec toi, te bêler mes amours et t'appeler à moi. Les deux loups soupçonneux qui marchaient à ta suite m'auraient vu. Par leurs cris, ils t'auraient mis en fuite, et pour te dévorer eussent fondu sur toi, plutôt que te laisser un moment avec moi. Triste vieillard, depuis que pour tes cheveux blancs, il n'est plus de soutien de tes jours chancelants, que ton fils orphelin n'est plus de son vieux père, renfermé sous ton toit et fuyant la lumière, un sombre ennui t'opprime et dévore ton sein, sur ton siège de hêtre, ouvrage de ma main, sur à tes serviteurs, à tes amis eux-mêmes, le front baissé, l'œil sec, et le visage blême, tout le jour en silence à ton foyer assis, tu restes pour attendre ou la mort ou ton fils. Et toi, que fais-tu seul et désespéré, de ton fan dans les fers lionnes séparés? J'entends ton abandon lugubre gémissant, sous tes mains en fureur, ton sein retentissant, ton deuil pâle, éploré, promené par la ville, tes cris, tes longs sanglots remplissent toute l'île. Les citoyens de loin reconnaissent tes pleurs. La voici, disent-ils, la femme de douleur. L'étranger te voyant mourante, échevelée, demande « Qu'as-tu donc, ô femme désolée ?» Ce qu'elle a, tous les dieux contre elle sont unis. La femme désolée, elle a perdu son fils. Tout homme a ses douleurs, mais aux yeux de ses frères, chacun d'un front serein déguise ses misères. Chacun ne plaint que soi, chacun dans son ennui envie un autre humain qui se plaint comme lui. Nul des autres mortels ne mesure les peines qu'ils savent tous cacher comme ils cachent les siennes. Et chacun, l'œil en pleurs, en son cœur douloureux, se dit « Acceptez-moi, tout le monde est heureux.
sont tous malheureux. Leur prière importune, crie et demande au ciel de changer leur fortune. Ils changent, et bientôt versant de nouveaux pleurs, ils trouvent qu'ils n'ont fait que changer de malheur. Je veux qu'on imite les anciens, comme au bord de Rotas, lorsqu'une épouse est près du terme de Lucine, on suspend devant elle, en un riche tableau, ce que l'art de Zeuxis anima de plus beau. Apollon et Bacchus, Hyacinthe, Nérée, avec les deux gémeaux leur sœur tant désirée. L'épouse les contemple, elle nourrit ses yeux de ces objets, honneur de la terre et des cieux, et de son flanc, rempli de ses formes nouvelles, sort un fruit noble et beau comme ces beaux modèles. Que les deux beaux oiseaux, les colombes fidèles, se baissent, pour s'aimer les dieux les firent belles. Sur leur tête mobile, un cou blanc, délicat, se plie, et de la neige effacerait l'éclat. Leur voix est pure et tendre, et leur âme innocente, leurs yeux doux et sereins, leur bouche caressante. L'un dit à sa sœur, ma sœur, l'autour et l'oiseleur, ennemi de nos jours, ne se réduit, peut-être, ignore les détours. Viens. L'autre a dit à sa sœur, ma sœur, une fontaine. Le voyageur, passant ces fraîches campagnes, dit, oh, les beaux oiseaux, oh, les belles compagnes. Il s'arrêta longtemps à contempler leur jeu. Puis, reprenant sa route et les suivant des yeux, dit « Baisez, baisez-vous, colombes innocents. Vos cœurs sont doux et purs, et vos voix caressantes. Sur votre aimable tête, un cou blanc, délicat, se plie, et de la neige effacerait l'éclat. » Ah, puisse le ciseau qui doit trancher mes joues, sur le seuil d'une belle en arrêter le coup, qu'au milieu des langueurs, au milieu des délices, achevant de Vénus les plus doux sacrifices, mon âme, sans effort, sans douleur, sans combat, se dégage et s'envole et ne le sente pas, qu'attiré sur ma tombe où la pierre luisante offrira de ma faim l'image séduisante. Le voyageur ému dise avec un soupir, ainsi puissais-je vivre et puissais-je mourir. La nymphe l'aperçoit et l'arrête et soupire. Vers un banc de gazon, tremblante, elle l'attire. Elle s'assied. Il vient timide avec candeur, ému d'un peu d'orgueil,
de joie et de pudeur. Les deux mains de la nymphe errent l'aventure. L'une, de son front blanc, va de sa chevelure former les blonds anneaux. L'autre, de son menton, caresse lentement le molle et doux coton. « Approche, bel enfant, approche, lui dit-elle. Toi si jeune et si beau, près de moi jeune et belle. Viens, ô mon bel ami, viens, assieds-toi sur moi. Dis, quel âge, mon fils, s'est écoulé pour toi? Au combat du gymnase, as-tu quelques victoires? Aujourd'hui, m'a-t-on dit, tes compagnons de gloire, trop heureux, te pressaient entre leurs bras glissants, et l'olive a coulé sur tes membres luisants. Tu baisses tes yeux noirs? Bienheureuse la mère qui t'a formé si beau, qui t'a nourri pour plaire. Sans doute elle est déesse. Et quoi? Ton jeune sein tremble et s'élève? Enfant, tiens, porte ici ta main. Le mien plus arrondi s'élève davantage. Ce n'est pas, le sais-tu, déjà dans le bocage, quelques voiles de nymphe est-il tombé pour toi? Ce n'est pas cela seul qui diffère chez moi. Tu souris? Tu rougis? Que ta joue est brillante, que ta bouche est vermeille et ta peau transparente. N'es-tu pas Hyacinthe, au blond Phébus si cher, ou ce jeune Troyen ami de Jupiter? Ou celui qui, naissant pour plus d'une immortelle, entr'ouvrit de mira l'écorce maternelle? Mais, ô qui que tu sois, que tes yeux sont charmants, bel enfant, baise-moi. Mon cœur de mille amants rejeta mille fois la poursuite enflammée. Mais toi seul, aime-moi. J'ai besoin d'être aimé. La pierre de ma tombe à la race future dira qu'un seul hymen délia ma ceinture. Fille de Pandion, ô jeune Athénienne, la cigale est ta proie, hirondelle inhumaine, il nourrit tes petits qui, débiles encore, ni tremblants, dans les airs n'osent prendre l'essor. Tu voles, comme toi la cigale a des ailes, tu chantes, elle chante, à vos chansons fidèles, le moissonneur s'égaie, et l'automne orageux, en des climats lointains vous chassent toutes deux. Oses-tu donc porter dans ta cruelle joie à ton nid, sans pitié, cette innocente proie? Et faut-il voir périr un chanteur sans appui, sous la morsure, hélas, d'un chanteur comme lui? Si j'avais vécu dans ce temps de l'antique Rome, des belles voluptés la voix enchanteresse n'auraient point entraîné mon oisive jeunesse. Je n'aurais point en verre de délices trempé et de l'art des plaisirs mollement occupés. Plein des douces fureurs d'un délire profane, livré nu au regard ma muse courtisane. J'aurais, jeune Romain, au Sénat, au combat, usé pour la patrie ma voix et mon bras. Ici, durant César, l'invincible génie, à Pharsale eût fait vaincre enfin la tyrannie. J'aurais su, finissant comme j'avais vécu, sur les bords africains, défaits et non vaincus. Fils de la liberté, parmi ces funérailles,
qu'un poignard vertueux déchire mes entrailles, et des pontifes saints les bancs religieux verraient même aujourd'hui 20 sophistes pieux prouver en long discours appuyé de maximes que toutes mes vertus furent de nobles crimes, que ma mort fut d'un lâche, et que le bras divin m'a gardé des tourments qui n'auront point de fin.